Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang, tawag para sa mga kakasalon. Enot na tawag para kay Ruel P. Viñas, 29 anyos, soltero, kan San Felipe, Naga City, akininda Eduardo Viñas Sr. asin Rebecca Paga, buot mag-agom kay Yasmin B. Peñaredondo, 30 anyos, Daraga, kan Santa Lutgarda, Kabusaw, Camarines Sur, akininda Leon L. Peñaredondo, asin Elma H. Banyares. Ikaduwang tawag para kay Mark Angelo B. Brillo, 28 anyos, soltero, kan Catmon Street, San Isidro, Baaw, Camarines Sur, akininda Romeo Brillo, asin Elvihilda Bustarga, buot mag-agom kay Elsa May B. Alarcon, 28 anyos, Daraga, Candeca Homes, Grandvale, San Felipe, Naga City, akininda Elvis Alarcon, asin Salome Brace. Para kay Aquiles C. Castillo, 30 anyos, soltero, kan Camacho Street, Liboto, Naga City, akininda Elmer Castillo, asin Elenita Cargel, buot mag-agom kay Pia Adeline P. Orong, 29 anyos, mag-agom kay Sarah Jane Di Coco Benito, 29 anyos, Daraga, kan Pacol, Naga City, aki ni Depuntong Anastasio Di Benito, asin Magdalena Di Coco. Ikatulong tawag para kay Vicente de Dios Morato, 47 anyos, soltero, kan San Felipe, Naga City, akininda Victor Morato Jr. asin Angela de Dios, buot mag-agom kay Aida Ardinaso Miranda, 43 anyos, Daraga, kan Mangiring, Calabanga, Camarines Sur, akininda Bernabe Miranda, asin Nelia Ardinaso. Asin para kay Jomar Villagracia Candelaria, 35 anyos, soltero, kan San Felipe, Naga City, akininda Jose M. Candelaria, asin Charita L. Villagracia, buot mag-agom kay Grace Año Nuevo Pabilando, 31 anyos, Daraga, kan Hobo Minalaba, Camarines Sur, akininda Ricardo A. Pabilando, asin Marilu L. Año Nuevo. Kung si Isay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibininda kan banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po na magdulok sa opisina kan satuyang parokya o sa satuyang kura paroko. Salamat po. Maluhod po ang gabos para sa pagpamibi kan Orasyo Imperata tumang sa paglakop kan COVID-19. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang maherakon asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nadadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilingya kami nin may pagkamuot, asin huli kan sa imong nakakaomay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan, maibalik ang samong paglaom asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga tawong naghihingowa sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyoni ang samong mga paghingowa, na gamiton ining mga bakuna tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda ang karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri asin kaligtasan tumang sa kahelangan. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod, maumayan tulos, ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan ang kapahengaloan na daing kasagkoran. Itao mo sa mo ang biyaya na maghingowa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, maghawa sa mo ngunya na panahonin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan.
Ini hinahagad mi huli ki Hesukristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Banal na lalawgo ni Jesus, San Jose, mabinio na esposo ni Maria, Nuestra Señora de Peña Francia, sa ngaran ka na asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Liwat Diyos marhay na aga po sa Indugabos mga tugang, ngunyan na Domingo, sa bilog na Arkidiocese kan Cáceres, sa tong ipinagseselebrar an kafiestahan ni San Pedro Bautista, an patron titular kan sa tong Arkidiocese. Sa liturhiya ngunyan, ipinapahayag sa to na si Kristo nagsakit, nagadan, as sinabuhay liwat para sa satong kaligtasan. Inapodan man kita na makisumaro sa gawi nin kaligtasan na inutob kan kagurangnan. Si San Pedro Bautista nakisumaro sa paagi kan mamumuton niyang pagdulot kan sa iyang buhay para sa gabos. Sa pag-arang niyato ki San Pedro Bautista, kita man lugod danay niyang magiyahan sa Kristiyano niyatong pagkabuhay, urog na sa pagkaburunyog niyato bilang sarong Arkidiocese. Ang satuya pong Santa Misa pamamayuhan ni Reverend Father Godofredo Rueda Jr. Matindog na po ang gabos. Sa ngaran ka Ama, asin ka Aki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Krisong kagunanantaan, pakamot kan Diyos, asin na baki sumaro ka Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Matugang akontan sa tamak satlan, tangani magkanita magselebra, kan mabanana misteryo.
Durungan po kita, makusog, nag-uumpisan ako sa Diyos sa mga kamahan, asin sa indo mga tugang, tarakasala ko ni Makuri, sa isi mataramon, sa gibo asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Alesin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pang-ibi sa kaguran ng tang Diyos. Meherak man lord sa to ang Diyos sa mga kamahan, asin pangapatawadan sa to mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kaguran na maher ka, kaguran na maher ka, Kristo maher ka, Kristo maher ka. Kagurang na maher ka, kagurang na maher ka. Amulawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katorinungan, sa mga taong marahayan buo. Maumi ka, rinurukya umi ka, nasa mami ka, pinapamuraway mi ka, napasalamatan mika, ulikan dakula mo kamurawayan, kagurang na Diyos sa den langit nun, Diyos sa mga makakamang, kagurang na King Bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara, mga kasalan kan kinabat, kahiraki kami. Ika na nagpapara, mga kasalan kan kinaban. Ako ang sa mo pakimaheran, ika na nagtutukaw sa to ka naman, kahiraki kami. Tay kasanaan banali, kasanaan kagurangnan, kasanaan orok kalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, idokoan payo. Diyos na mga kamahan, namibi kami, warasan na sa maninigong dewosyon, makaarog kami sa pagtubod, kan palada ng San Pedro Bautista, na nagkanigong magkamit, kan korona nin pagkamartir, sa pagbalangibog kainiman sanang pagtubod.
Uli ka Kristong kaguragnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro ka ni Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, mahihinanyog niyato ang dapit sa pagkahulog ni Hading Yowas, hali sa matanos na pagkabuhay, pasiring sa pagkakasala, huli sa saiyang pagsuway sa Diyos, asin pagsamba sa salang Diyos. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa ikadawang libro kang kronika, binayaan kang mga tao ang harong kang kagurang ng Diyos, kan sa indang mga magurang, tanganing magkulto sa mga asera, asin sa mga idolo. Biminagsak ang kaanggutan sa Huda, asin sa Jerusalem, sa sala nindang ini. Pinasuguan sinda ning mga propeta, tanganing ibalik sinda sa kagurangnan. Pinatanidan sinda, alagad daay naghimati. Ginubingan kang Espiritu kang Diyos si Zacarias, na aki ni Yoyada na padi. Tuminindog siya sa atubang kang banwaan, asin suminabi, siring ang sabi kang kagurangnan. Taano ta nilapas nindo ang mga tugon kang kagurangnan, asin daimang kamo nag-uswag. Sukat sa indo na buminaya sa kagurangnan, hinayaan man niya kamo. Alagad nagsabwatan sinda laban sa iya, asin ginapo siya, susog, tugon kang hadi, sa looban kang harong kang kagurangnan. Dai nagirumduman Hading Hoyas ang karahayang buot sa iya kang sa iyang ama na si Yoyada. Ginadan si Zacarias na sa iyang aki. Kang naghihinagdan na ini, nagsabi, bahala ang Diyos, siya ang magsingil. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Tagapo taka asin luukan, alang-alang sa imong ngaran, aantabayan mo ako, asin papalukuhon. Papalusuton mo ako sa hikot na nagtataklob sako. Hulitay ka ang sakong kakusugan. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Ikinakaungis mo ang mga nagkukulto sa daing kamugtakan, nakakangawan, alagad ako sa kagurangnan, nagtiwala. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Maggaya-gaya ako, asin maugma, sa karahayan mong buot, tanahiling mo ang sakong kadukhaan, aram mo ang mga kahurasaan kang sakong kalag. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Dai mo ako pinasaloob sa kamot kang kaiwal, pinatindog mo sa mahiwas na lugar ang sakong bitis. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Pag umawon ng kagurangnan, pinaagi niyang makangalas-ngalas ang karahayan niyang buot sako sa syudad ning kinutaan. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Ang ikaduwang babasahon, nagpapasabot sa to kan katukduan ni San Pablo, dapit sa pagiging matanos sa Diyos, huli sa pagtubod. Iyo ini ang paglaom na nagtataong kusog sa mga martires, tanganing magdanay na maimbod, asin matanos sa Diyos sa atubang nin kagadanan.
Kinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya kita na napawaran sala kan pagtubod, igwanin katuninongan sa Diyos, huli kan kagurangnantang si Hesu Kristo. Huli man sa iya, nabuksan kita nin agihan, huli sa pagtubod, pasiring sa grasyang ini, na natitindugan ta, asin inoorgolyo taan paglaom kan kamurawayan kan Diyos. Bako sa naiyan, inoorgolyo ta pa an satong mga kahorasaan, taaram ta na an kahorasaan nagbubunganin pagtiyaga, asin an pagtiyaga nin katunayan, asin an katunayan nin paglaom. An paglaom da inabibigo, huli ta ibinubo ang pagkamuot kan Diyos sa satong mga puso, huli kan Espiritu Santong itinao sa tuya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ulit man sa iya ang tataramon kan Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ang kagurangnan mapasindo, Asin sa saimong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Anonseng disipulos naglakaw pa Galilea. Abot sa bukid na sinabi sa inda ni Jesus. Asin pagkahiling sa iya, nagsamba sinda. Alagad may mga nagdua-dua. Nagdulog si Jesus asin nagtaram sa inda. Itinaos ako ang gabos na otoridad sa langit asin daga. Kaya lakaw kamo, gibuhang disipulos ang gabos na nasyon. Bunyagan sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Tukdoan na mag-utob kan gabos kong itinugon sa indo. Uya, kay banindo ako sa gabos na aldaw, sagkod sa katapusan kan kinaban.
Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Maray na aga po sa indo mga tugang. Marahay na agaman po, Father. So ngunyan pong Domingo, maog niyatong pinipintakasi bilang kapiyastahan kan satong Arkidyos in Cáceres sa kamuan kan satong mahal na patron, San Pedro Bautista. Kaya para pakanta po ang satuyang patron kang Arkidiocese, San Pedro Bautista. Kanika 16 na siglo, igwang tulong mahalagang mga banal na tao sa probinsya nin Avila sa Espanya. Si Teresa de Cepeda, si Juan de Yepes, asin si Pedro Blasquez. Ngapit, sindang tulo, initaas sa altar, asin minidbid na mga santo nin simbahan. Ang tulong ini, iyo sinda Santa Teresa can Avila, San Juan de la Cruz, asin San Pedro Bautista. Alagad sa tulong ini, ang buhay ni San Pedro Bautista, ang dainggayo nadadangog. 40 may 2 taon ang sayang edad, kan siya nakaabot sa Pilipinas. Alagad bago pa man siya uminabot sa tong nasyon, midbid na siyang banal na marhay na predikador, asin madunong na paratukdo nin teolohiya duman sa Espanya. 9 na taon sana si San Pedro Bautista sa Pilipinas. Alagad dakol ang sayang nahaman sa tong nasyon, lalong-lalo na sa tong Arkidiocese. Sa sayang paglibot sa Pilipinas bilang namamayo kan mga Fransiskano, minokna niya ang mga banwaan, pinagibuhan nin mga simbahan, asin kapilya, dawa ang mga ini, gibusan na sa mga kawayan asin nipa. Sinurog niya ang mga katutubo sa ngaran nin pagbayad nin buwis. Pinagibuhan nin mga ospital para sa mamayhelang, asinurog sa gabos, ibinalangibog ang marhay na bareta sa gabos na katawohan. Bako sana ang kabikulan, ang nabiyayaan kan sayang kabanalan, wan bilog na nasyon, kundi pati ang mga kataraid na nasyon. Huli kan siyang padagos sa pagkumbinsi sa Santo Papa na magpadara ng mga banal, asin mga madudunong na mga praile para sa padagos na pagbalangibog kan marhay na bareta. Susog sa kasaysayan, si Gobernador Dasmariñas kan Manila, igwanin banta, nalulusubon kan Hapon ang Pilipinas, kunday siya magpadara nin embahador sa Hapon. Ang enot na pinadara na may pagkaaram kan lingwahe, minalas na mga dan sa kadagatan. Si Pedro Bautista, ang sayang pinakaulayan, na iyon magribay asin maging embahador, ulikan sa iyang kabatiran asin kabanalan. Dawa may pagpugol ang Santo Papa, pagpadagos sin mga misyonero sa Hapon, sinunod ni Pedro Bautista ang pinagmarhay kan gobernador para sa kaligtasan kan lumbod na nasyon sa paglusob asin pagsakop kan mga dayuhan. Pagkatapos ng 4 na taon, kay riba ni Bapang mga misyonero, ulikan sa inang maimbod na pagbalangibog kan tataramon ng Diyos, sinapo ninda ang sa indang kapalaran na maging mga martir nin simbahan. Sa halipot na panahon na ito, dakol ang nakinabang sa sayang buhay. Siya ang kinukonsulta ni Obispo Domingo de Salazar kan Manila
dapit sa mamasakit na bagay, dapit sa kabanalan, kan banwaan. Dawa tinutuyaw ni San Pedro sa publiko, ang mga salanggibo kan gobernador, mayong ibang nabibirikan sa paghagad nin tabang ang gobernador, kundi San Pedro Bautista. Halangkaw man, ang pagmidmid kan hadin in Espanya, patin kan Santo Papa sa iya. Sarong taon, bago siya naging martir, nginaranan siyang obispo kan Cáceres. Alagad, yaw na siya sa kataid kan sa iyang kaglalang, kan uminabot ang dekreto sa Pilipinas. Mga tugang, orgulyo nato na sa dukhang dagang satong tinubuan, igwang sarong banal na praile, ang tuminungtong, sinagwalat nin mga gira, nin karahayan, dawa ngani, sa saro sa nang kimat, nin panahon. Sinangira na ini, nahihiling, nadadangog, namamatean, sagkod, sa presenteng henerasyon. Sinansaro pong pinakongkretong kapahayagan kang naging presensya ni Pedro Bautista, digdi po sa tuyang runa, urog na digdi sa Bicol, iyo po ang mga magagayon, asin mga antigong simbahan na mahihiling niyato o makukuha niyato digdi sa Bicol. Saro na po nga ni digdi. Iyo ang magayon na simbahan duman sa Rona kang Albay, ang Parish of the Holy Gate, duman po sa Daraga. No? Aram ko, ang kadaklan sa tuya, nakaduman na. No? Itong masakat ka baga pa itaas, pagkatapos overlooking Mount Mayon, ito pong simbahan na ito, saro po ito sa mga paglapigot na ginibo ni San Pedro Bautista. Digdi po, katuyang lugar sa Camarines Sur, ang simbahan kan Buhi, ang simbahan kan Calabanga, ang simbahan kan Bulak, kan Bumbon, duman po sa Partido, ang simbahan kan Tigaon, simbahan kang Lagunoy. Halos kadaklan po kan simbahan digdi sa Bicol, gikan sa espuersos ni San Pedro Bautista. So ini po ang konkretong gira kan presensya ni San Pedro Bautista digdi po sa satuyang runa sa rehiyon nin Bicol. Kita man mga tugang, gabos inaapudan na magmahigo sa paghiras asin sa pagsabuhay kan marahay na bareta. Sain man kita magduman sa laog kan harong, sa pamilya, sa pinagtatrabahuhan niyato, sa komunidad, sa parokya, o kung sain pa man, gabos kita maghinguwa na maging mga tunay na instrumento kan mahal na Diyos sa pagdara, kan kadaklan, sa kaligtasan, sa kamurawayan, kan sa iyang kahadean. San Pedro Bautista, patron kan Archdiocese kan Cáceres, ipamibi mo kami. Amen. Parakpakan po niya ito giraray, ang satuyang banal na patron, San Pedro Bautista. Matindog na po sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Tubod ako sa Diyos sa mang makakamhan, kaglalangkan langit asin dagat, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo,
namundag ki Birhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan na sin ilinubog. Huminilig sa mga gadang, kanikatulong aldaw, nabuhay liwat hali sa mga gadang, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to, kan Diyos sa makakaman, aleduman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santo, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasaguran. Amen. Gunyanal daw, kafiestahan ni San Pedro Bautista, martir asin patron, kan Arkidiocese kan Cáceres. Idulot niya to sa Diyos Ama sa tuyang mga pangangaipo, urog na pagpauswag kan pagtubod, sa tuyang lokal na simbahan, iniyan sa taong simba, kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na miyembros kan simbahan, danay na magsarig sa kagurangnan sa mga panahonin pagsubok asin kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan sa tuyang gobyerno, maging maimbod sa pagpaurog kan katanosan, asin katiwasayan kan sa tuyang mga komunidad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa muyang paibi. Tanganing ang mga nagluluya ang buot, urog na sa pag-utob kan mga katungdanin pagtubod, mapakusog huli kan maimbod na pagsaksi nin kapwa Kristiyano, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa muyang paibi. Tanganing ang mga nagsasakit huli sa kahilangan, na para sa inda ang buhay sa rong kagabatan na dai na kayang paasanon, makasabot kan tunay na kahulugan kan sa indang mga pagsubok, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa muyang paibi. Tanganing ang mga gadan, asin ang mga nagmumundo sa saindang pagtalikod sa kinaban, magkamit kan paglaom asin ranga, huli kan pagkabuhay liwat ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa muyang paibi. Amang makamhan sa tabang kan pamibi, asin paarog ni San Pedro Bautista, padanayon mo kaming makusog, asin masigasig, sa pagsabuhay kan samuyang pagtubod, dawa sa tahaw ni mga kadipisilan, asin mga pagsubok, o di Kristo na sumong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia.
Magpaibi kamo mga tugang tanganian sako asinan sa indong atang. Mga kamanlugod kan Diyos sa mga kamhan. Ako on malugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na Kagurangnan kaming nagrurumdom kan pagkamartir kan palada ni San Pedro Bautista nagdudulot kan samuyang mga atang sa imong altar mantang namibi sa pagselebrar kan misteryo kan pasyon kan kagurangnan marugmian sa mong ginigibong unyan uli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasindo Asin sa saimong itas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Diyos na sa tong kagurangnan. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sina kaligtas na danayan sin mensansen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na mga kamahan na ding kasagkoran. Hulitan dugong pinabulos kan palada na martir ni San Pedro Bautista, pagpahayag nin pagtubod sa imong ngaran, sa pag-arog ki Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan, linulubos mo sa kaluyahan ang kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi uli Kristo sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan mga virtudes kan kalangitan, padagos kaming nagseselebrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabonin gabos sa kabanalan, kaya ining mga atang namibi kami, pabanala ka ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo, kan siya, sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuhan siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaki niya asin itinaw, siya mga disipulos nan sabi, mag-ako kamagabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idagdolot para sa indo. Siringman, pagapamanggi, pagkunyaman kan kalis, singiranay pagpasalamat sa imo, itinaw sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamagabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuluson para sa indo, asin para sa dakul, na pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibohon nindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubon. Pagkagadan mo, kaguranan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwa, ipinapahayag. Kod na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang bagadan sin pabuhay nuwat, nagdadolot sa imo kagurangnan kan tinapainin buhay, asin kali sin kaligtas sa nagapasalamat, na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nag-apakinabang, kanhawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginundumang kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mga Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa iyong pagkaherakan sa mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay luwat, asinan gabos sa mga gadandangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiray kami gabos na mibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen, na ina kan Diyos, San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, San Pedro Bautista, asin gabos na santos na kay tupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras kan buhay na ding kasagkoran, mag-omo asin magpamaraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos sa mga makamahan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa galangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. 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 Nadugduan kan manakaligtas na tugon, asin pinatuon kan Diyos nun na kaugalean, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mo kakanon sa rualdaw, itaon mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami,
sa samot mga kasala. Tiring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na re kami pagdarahas sa sugo, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos sa maraot, namibi kami kagurangnan, warasan sa maldaw niyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na taringkas sa kasalan, asin mantiwasay sa gabos na kapurisawan, matang kami naghahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Sa imuan kadea, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon na. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninongan, iwinawalat ko sindoan sa kong katuninungan, itinataw ko sindo. Are pagilingan sa mga kasalan, kunyan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya patuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabotan, ika na namubuhay, sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay namapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraon kamo nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Kudero kang Diyos na nagpapara kan mga kasala kan kinabang, kahiraki kami. Kudero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Tawi kami nin katonino uyan kordero kan Diyos, uyan agapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram kasana,
asinan sa kong kalag maumayan.
Matindog po. Mamibi kita, idoko an payo. Kaguranan sa pagselebrami kan langit no na bangkete, nagaarang kami sa imo, na pagsunod kan mga paarog kan labilabing pagtubod, kan palada na martir ni San Pedro Bautista, ang pagrumdom sa iya, nagpukaw sa mo, asinan sa iyang maninigong pamibi, magiyas sa mo, uli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po sa pagpamibi, kan pamibi kay San Pedro Bautista. Pamibi kay San Pedro Bautista, principal na patron, kan Arkidiocese ni Cáceres. Gabos po kita. Umaugayon na San Pedro Bautista, maisog na soldado ni Kristo, apostol nin pagtubod asin martir. Kami minatingkalag sa imong nangungurog na virtud, na tinagaman sa imo nin mahal na Diyos po na ikaaki pa. Minaumaw kami sa imo, likan sa imong kamaotan na maging banal, na iyo baga ang naging sariga na isikwal ang mga kaugmahan, nin kinaban, asinakon ang buhay relihiyoso. Inuumaw mi ikaw, likan sa imong pagmakulog sa kapwa, na iyong nagdara sa imo na bayaan ang sa imong banwaan, tangani ibalangibog ang katukloan ni Kristo sa mga pagano. Inuumaw mi ikaw likan sa imong lipotok na kamaotan na maging dayupot sa Diyos na iyo baga ang nagtaon nin kusog nin buot na akuon ang mga kasakitan sa pagtuklo sa mamayong pagtubod. Inuumaw mi ikaw hulita pinili mo na akuon ang krus ni Kristo. Ibalangibog ang katukloan ni Diyos kaysa talikdan ang kagurangnan. O mamuraway na martir ni Kristo, pinili mi ka bilang patron asin para sorog kan sa mong Arkidiocese. Sa imo ining pinabanal, hulikan sa imong presensya, kanika na mabuhay pa. Maumanggayong rungdumon, kanika uya pa digdi sa mo, na sa kadakol na mga beses, ika nakisumaro sa pagurop-horop, kan mga langit noon na pagkabuhay. Dahil mo kami lingawan na mga uya padigdi sa daga, halis sa kalangitan, at amanon mo ang sa mong Arkidiocese, ang tabayi, ang lambang saro, kan pagkaherak ng Diyos, kami nanunuga na ibabalangibog ang kamurawayan mo, as sinarogon ang sa imong mga paarog, tanganing kami man makapaghiras kan mga bendisyonin langit. Amen. Amen. Matukaw po. Ngunyan, enot na Domingo kan bulan, magkakaigwa po kita nin second collection. Ang kantidad na itataonindo tabang para sa seminaryo digdi sa Satuyang Arkidiocese kan Cáceres, itatao ini sa opisina kan Ikonomo sa residensya kan Arsobispo. Nagahagad po ang parokya sa kiisayman na igwanin saray na alang na mga oliva na ginamit kang nakaaging taon, Domingo nin Palaspas. Ini sa tong gagamiton sa aldaw kan Panguros or Ash Wednesday sa February 22. Pakidara na lang po sa opisina kan Satuyang Parokya. Financial Report, collections for the week from January 23 to 28, 2023. Cash receipts, daily collections, 12,722 pesos. Sunday collections, 29,973 pesos. From the collection boxes, 6,712 pesos. Second collection for the National Bible Sunday, 9,093 pesos. Total collections for the week, 58,500 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Limhoco family, Ortega family, Elenita Casi, Francia Barcinas, Estrella Revilla, and 2 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, Reverend Father Felipe B. Colvera III, Parish Priest.
Matindog na po. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa saimong espiritu. ido ko an payo asin maghagan in bendisyon sa mahal na Diyos. Kagurangnan an banwa na Kristiyano, magugma sa pagpamuraway kan mabantog na kasapi kan sa imong aki, asin ang banwa na nag-ugma sa imo sa indang kapiyastahan, makisumaro sa indang daing tapos sa kamugtakan, asin danay na mapagugma sa imong kamurawayan, uri Kristo na samong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos sa mga kamhan, anama, asin an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva San Pedro Bautista! Viva! Uro pa kanyaton suyang banal na patron, San Pedro Bautista. Suene vibrante l'himno di amor, cantona tu pueblo con grata emoción. Resuene vibrante el himno de amor, cantona tu pueblo con grata emoción. Patrona de Pico, gran madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. Patrona de Pico, gran madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. Happy Fiesta po sa Gabos, maray na aga po.